E aña aki ta kuminsá djasabra awo nos series ku yama Road to Pro, kaminda ku e ta diferente kategorianan di karting ku durante e aña nos tin nuebe kareda ku lo konkluí na final di novèmber, kaminda ku tur e koredónan ta kore pa un sienta ku lo por duna e chèns di bai tèst na Merka den un outo profeshonal na Merka. So esei, esei ta e series. Road to Pro. Nos a nos tin, si mi no hera, nos tin ocho diferente categoria, incluyendo Baby Honda, Mini, Junior, nos tin Rotax, nos tin Senior, nos tin Four Stroke tambe, Light y Heavy, dus nos tin categoria pa cada un persona cu ta fit den dje. E ta cuminsa, dus djasabra awo, careranan ta cuminsa despues merdia, cu mainta nos tin practice, warm up, Technical inspection, tur e kos ku tin ku pasa. Pasobra nos tin make sure ku e aña kinan tur kos ta riba e mesun level playing field. Dus no tin un hende tin mas ventaha bijvoorbeeld nan a kambia motor of algo asina. Nos ke pa tur hende tin e mesun tipo di motor. A kaminda e bataya ta bira yora riba e pista di di karting mes. Nos tin technical inspector, nos tin marshals, race director, dus tur kos ègt sigui bou di regla di SCUSA ku ta Superkart USA ku ta e reglanan ku nos ta sigui pa loke ta full e series gina. E aña kina finally nos ta bai tin un chance pa crea un plataforma pa nos pilotonan di Aruba. E ta bai ta e ta yama Road to Pro Ladder Program na Aruba. Basicamente nos ta bai tin un cinco aña ku nos ta bai shoot pa yega na IndyCar. Sa ta basicamente bo bisa e Formula One di Merca. Y cuminsando e aña kinanan nos ke duna tur e driversnan un chance pa yega na un shootout ku nos ta organisando na Merca. Tin un team di Formula na Merca ku ta interesa pa yuda nos cuminsa e trayecto aki. Anto e ganadonan di campeonato aki den cada categoria ta bai haña un shootout pa bai core un weekend den Formula na Merca. Y di e weekend einan nos ta bai wak ken ta e top driversnan. Y e top fastest drivers nan ta bai haña un fully fully sponsored ride pa core otro aña den Junior Formula na Merca. Anto einan nos trayecto ta cuminsa pa asina nos por wak cada aña con nos por keda avansa nan den Merca y yega mas cerca posibel na IndyCar. Y so far nos ta wak cu e trayecto ta bai ta hopi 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 intenso pasobra tin hopi drivers kinan cu basta talento. Y mi ta basta excited pa wak con nan ta haci cu e talentonan den Formula. Basically IndyCar ta e klas mas abou di Formula One racing. Tin un posibilidad cu e hobennan por keda crece den esaki potential di bira un Formula driver si nan worde gescout? Si, sigur. Esey ta e plan, no? Dus ami mes tempo mi ta core mi a experiencia y mi a conoce hopi hende den e mundo nan na Merca. Anto wou mi ke por usa e e resources nan, e netwerk nan ku mi tin pa e ora nos traha un plataforma pa nan por usa pa bai asina leu. E prome step ku ta bai ta Junior Formula e ta un parti tòg basta ekonómiko ku nos por make e jump pa yega na Formula na Merka. I asina ku nos ta den e kategoria einan na Merka nos por ya sigui bai mas haltu. I ku ku ya e tantu driversnan ku nos tin, ku e invitadonan di Kòrsou, ku diferente islanan tambe di Karibe, nan tur ta bai haña un oportunidat pa yora yega na e oportunidatnan pa kore Formula na Merka.